Kosong ya, nggak ada operannya. Kosong guys, gak ada operannya ya. Waduh, manere. Sudah ngerembuk. Piye, apa nih? Wis ngopi ya. Kayak operanmu, udu. Oh. Wis kono ngopi sik. Apakah ada operannya guys? Barangnya barang berat ini. Kira-kira naik mana? Kita ya operan. Ali, klakson. Li. Tolong gue. Iki lho. Pak Lehong lho. Iya. Sopo iki? Neng ndi? Asem. Lho kok. Loh ya. Mat, sampean saya. Aku semu. Ayo. Silakan saya. Motor dhewe, Pak. Motor dhewe. Sudah telu jam sih. Wis, elok tenan, dandan besti. Idolaku kowe, Mas. Pokoknya kawit saiki aku ngefans karo Mas Bayu. Leker hor. Ini urung wayahe parkir guys, soalnya guys, jadi belum bisa menaikkan penumpang ya guys. Harus sportif ya. Urung wayahe to li. Astagfirullah. Ah iki lho polahe Kang Mas Ali, lakone sing buka lawang Kang. Ayo buka lawang tidak semudah buka resleting katok. Welok tenan. Momen. Lu kok maju? Oh, pindah tengah ya guys ya. Waya pindah. Lu piye iki? Oh, pindah kene nang tengah. Ben sejalur, ben ora semrawut ya. Nek disawang karo pemerintah kok nek disawang ya kan ora kepenak ya toh. Ora ambon 87. Kurang aja. Ditunggu penumpang loh guys, gokil guys. Idelan guys, penumpangnya li nunggu nganti ngadeg-ngadeg. Ini bukan hari raya bos, hari biasa. Wah, elok. Ini bukan hari raya pak, hari biasa ditunggu penumpang, gokil. Pancen nek wayahe pindah tengah iki pancen bejone tenan, luar biasa. Bejone tenan. Wis, buka lawang. Welok tenan. Waduh. Langsung kemruyuk. Waduh. Langsung kemruyuk. Rezekine ya. Rezekine Mas Ali Klakson dan kawan-kawan iki. Karena pindah sini terus penumpangnya juga langsung banyak ya. Sudah ditunggu para masyarakat luas langsung. Padahal di hari biasa iki. Rezekine luar biasa ya, di luar dugaan. The best pokoknya. Ngeri berkat Pak Lehong ini. Langsung angkat-angkat Mas Bayu ini sigap ya. Wes regep sigap. Waduh, the best tenan. Ali Klakson lagi ngopo ya? Kita sibuk gitu. Sibuk ngopo? Kok senter ngopo? Hah? Akeh men penumpang li? Alhamdulillah, iki bayi. Saged. Monggo Bu. Baik, selesai. Koin Lur Kartosuro. Pokoknya mana aja angkut, yang penting bayar sesuai tarif. Elah tuh. Bagus apa? Sudah. Rezekinya luar biasa. Angkatanmu jam berapa sih, Mas? 48 apa ya? 35. Oh. Telok lema. Saiki jam berapa, Mas? 28. Wuh, kurang 6 menit.
Semangat ya, Mas. Oh, semangat, Mas. Lah mengke Pak Slamet jam pinten? Kenapa tak jam jame? Jam jame ku. 48. 48. Lah iya. Wis apik kok, ya. Kan dalan iso nyeser. Iya, iya. Wis modal apik. Oh, sing mriko. Wes luar biasa. Wah, iki ngapa to Li jane Li? Ali iki lucu. Tak cekeli apa piye? Oh ya ra iso nek tak cekeli. Ini kegiatan Ali klakson sebelum berangkat ada pengecekan lagi. Ada pengecekan lagi, guys. Entah apa ini yang dicek aku ora paham. Bentar lagi kayaknya mau berangkat. Alhamdulillah ini rezekinya luar biasa Mas Ali klakson. Parkirnya sedikit. Nek menurut jam kayak iki 35 mau jarene angkatannya enggak apal aku. Nek jam-jam semene 11 uteknya ora nyandak. Ngapal-ngapal kayak angkatannya 35 jarene. Iki montore Ali klakson sekilas ya guys penampakannya. Oh, mantap dengan julukan Jandi Sribon ini dhuwur iki. Pesona. Luar biasa guys. Iya, benar ya. Ali klakson style 35 saja. 35 menit angkatannya 5:35. Tapi penumpangnya kayak gitu tadi ya, langsung kemeruyuk. Pluk. Gokil. Bejone Ali klakson. Ada yang lagi makan. Yo rasa iki to Li. Tekan kono bengi ngopo? Peteng-peteng. Somben lah. Apa itu Mas? Gak bagi-bagi nih. Mau duran bagi-bagi. Lima. Isi 05 menit. 48. 48 toh? Ya janting ngetem ngerayuk iki. Iki janting ngerayuk Mas, tenan. Kudune logikane kan gitu toh, Makasih ya. Aku always support kowe. Oke? Oke Li klakson berangkat ya Li. Mangkat bae, mangkat, yo berangkat. Ayo berangkat yo. Ah, makasih ya, Bro. Sehat selalu ya. Sukses terus. Mas Bayu. Ayo Mas, berangkat yo. Poine rantai-rantai mempesona. Kesempatan iki Janti iso ngetem. Karena soloane wis habis. Kesempatan harus dimanfaatkan. Menek kejedaan burine sapa ngerti Janti kok poine akeh kan ora ono sing ngerti. Harus dicoba ya guys ya. Sapa ngerti rezekine tambah medeni, tambah gokil. Set. Off 76.3 Jandi Sribon. Ali klakson iki lho. Wow, wes. Mempesona. Saiki sing maju 787 Pak Ambon, Pak Slamet dan kernetnya Mas Setiawan. Montore Pak Black biasanya ya, tapi dipakai nanti angkatan 48 kalau nggak salah. 548 kalau nggak salah ya. Nanti kita sambung lagi ya. Jangan lupa like, komen, subscribe di channel YouTube Mas Tori Harjo Pawiro. Thank you.